Dîsa dema we xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê çîroka serkeftiyekî îro ji em îroniyê bavêjin li ser çîroka kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê li Nêmsayê karê berberiyê dike qusandina poran di karê xwe de serkeftî û navdar bûye. Ebdirehman Qerecol ji Nêmsayê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be Ebdirehman. Roj baş, çawa yî baş in? Tu baş bî em baş in, tu çawa yî? Walla elhamdulillah gelek kêfxweş bûm hûr ez helqake were me. Belê. Em jî kêfxweş in ta ku em behsa çîroka te bikin, em û guhdar nas bikin çîroka te Ebdurehman lê destpêkê berî em behsa karê te bikin, em nas bikin û xelk jî nas bikin bi kurdî tu bi dixuyanîkirin Ebdurehman kî yî û ji ku derê yî? Ez Abdurrahman Qiraco me, ez ji bajarê Efrînê me. Belê. Ez 2012 de ji Sûriyê derketime, ji Rojava Kurdistanê. Belê. Ez Nîmse me. Û karê berberiyê teqrîben 26 sal ez tê de me. Belê. Û Nîmsa min tiştekê nivî xwe Ausbildung e, sê sal e tu tedrîb dibe, tu çê dikê û em ketin ê mecalê û ecem yekî Kurdê Qamişlo şixulîm, gelek melim bû, ez min gelek ji wî nêelimîm û bî du sal mehelê min xas heye. Û em ketin ê mecelê û niha axir fetra. Baş e, baş e Ebdurehman mê behsa van xala bikin ji 2012 tu li Nêmsayî ev du sal çêbû ku tu salona xwe vekirî li wê dekê. Na ez berê warim ez deh salê min Nêmsayê berê wêne ez Bakur bûm ez Stenbolê bûm. Û ji deh salê min jî Nêmsayê. Li wir jî te karê berberiya dikir qusandina pora? Na ez mecalê berberiyê bî pênc sal şeş sal ez wisa tê de Piştî ku tu çû Nêmsayê te dest bi vî karî kir. Bid erê. Belê. Li welêt te tiştekî dikir, te tiştekî gelek dixwend? Gelek çûk bûm, ez gelek çûk bûm. Belê. Temenê te dirêj be. Erê ez Sû Rojava derketim em 12 salî bû. Belê baş e Ebdurehman niha te got ku berî ez bi dest vî karî bikim hinekî wilo perwerde bibûm hinek kors hebûn tu ji me re behsa wan korsa bike ta ku xelk nas bikin yên ku li derve taybet ku dema xortekî yan ciwanekî bixwaze bibe berber li Nêmsayê çi tê xwestin? Gelek tiştek heye navê xwe Ausbildung e. Tu diçe di şoxlê û salê sê heyv sê heyv salê de heye mecbûr e medresê biçe medresê. Belê. Û wisa sê sale diçe û îmtîhanek axîrê heye te xilas kir tu dibê berber. Baş e Ne gelek zehmet e. Ne gelekî zehmet e. Baş e daxwaza te bû Ebdirehman yan jî wilo wilo çêbû? Na taban berberî şixulekî min hecî berberiyê dikir û gelek ji min jî min dixwest erê ketim mecalî û min te xwe tetewur kir tikî tê de gelek û em gihîştin mecaleyeke wisa. Baş e. Ebdurehman helbet dema ku kesekî serkeftî bibe di karekî dû navdar jî bibe helbet wê jê hez bike em behsa karê te û salona te bikin. Hûn çi qesata pêşkêş dikin? Kesên ku tên salona we çi kes in, kurd in, nêmsawî ne? Em bêtir ji te nas bikin. Salonê min bajarê Grazê ye. Belê. Û exlebî zibûnê min nîmsawî ne. Sedê 90. Bajarê min de gelek kurd tune ne. Û em em ziman jî em elimîn hem jî ê karê de ziman lazim e. Belê. Ziman em elimîn û hem jî wek dibêje ziman muhim e Ziman belê. Ew berî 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 helaqê mere bielmî lazim mere ziman bielmî. Ew ew qonaxa ziman ku tu neçar bû yan divê her kesekî ku berî xwe bide wan welatan fêr bibe zehmet bû ji te re Ebdurehman yan na? Te derbas kir û tu bi ser ket. Ewelê wênê hemî yanî gelek zehmet bû yanî dema em nehatin Nîmsayê zimanî nebû me kes nas nedikir rastî gelek zor bû yanî ewel di salê yekê ew gelek zor bû. Belê belê. Bes bes niha gelek baş bû yanî me milet nas kir însan bîn heval gelek çêbûn û gelek însan me nas dike. Ew gelek baş bû. Bes ewel di salê yekê ez hemî re dibêjim kî were dewletekî nû sab e. Helbet. Baş e, niha te got bêhtirî kesên ku tên ba we nêmsawî ne Kurd jî bi carekê tune yî. Na Kurd hene bes bajarê min de gelek Kurd nîne. Gelek kêm Kurd Baş e. Ebdurehman hûn çi qas sata pêşkêş dikin? Cureyên wê henin, çawan in? Wala modelê qesata gelek hene meselen nizanim çawa bi Kurdî yek bêjê. Bêje. Qesat gelek hene bes qesatê yanî axir qesatê xorta hemiya yanî çi qesata be Te hemû yanî te hemû qesata pêşkêş dike. Li ser daxwaza. Tenê ciwan in, xort in yan keç jî ji wan re pora çêdike? Na mehelê min hemî xort in. Aha. Baş e. Luqman li gorî min te şopand wênê te henin kesên navdar jî hatinin salona te, lîstikvan hatinin salona te em wê jî nas bikin. Çawa te wan kesên navdar, lîstikvanên tîman bawer im ber bi salona xwe bir, çawa karîbû vê mesafetê nêz bike. بالضبط niha meyzan di wextê me mehel vekir me mehel nû vekir me meyzan helaq gelek hene bes helaq mumeyez nîne me muhawele kir ez û ez mehel neyê min tenê me ewel şî ez bêjim ortaqê min şirîkê min jî Kurdê Kerkûkê ye. Belê. Em dudune û me muhawele kir em gelekî xwe pêgîne merhelakê em xwe pêgîne leîba em leîba û Û bajara lê me leibê mintexebê nîmsewî tê hene. Hatin cem me çêkirin, ecibandin û wisa em ketin ê mecelê. Îca lîstikvanê tîmê giştên va we? Niha ji leibê dewrî nîmsewî Ferîqî Ştugraz teqrîben pê şeş heb hatin. Em û çend leib hene ji Ferîqê mintexebî Bosniyê tê wek Malîç ji Kirwatî mintexebî Kirwatiyê meselen wek Lyon. Meselen em bêjin ferîqê muntexebê Ukrayna hatin nîmsa tedrîb dibûn hatin hemî hatin cem mehellê bin hemî Instagramê min de bibînin hege sûreta. Û wekî jî hat ez î nav vê meşhûr bêjim yanî Belê navan jî bêj navan jî bêj lîstikvan. Erê, axir axir di dawê me hatin gelek di dawa baş bû me re lê telefon lê dan em çûn cem wan ferîqê Quniye Spor ji Super League Tirka em çûn cem wana otelê me porê bi leîba hemî qisand û axir eşhar yek em çûn cem wî Cristiano Ronaldo bû em çûn cem wî hatibû tedrîbê bajarê Salzburgê çêke û telefon me re lê da Newaf Boşelî ji muntexebê Siûdî me re telefon lê da em çûn Porî leibino gelek çêkir, Sadê Mane û ê leibinê meşhûr Ferîqê Nasr hemî me çêkir û Cristiano Ronaldo jî me çêkir bes muşkila ka bû gelek me sûret negirtin lene memnû bû gelek bes sûret gelek sûret nehene hew jî Instagramê min de hene hûn ê karin bibînin. Baş e. Yê herî navdar Cristiano yê na tê naskirin. Cristiano Sadê Mane ye. Baş e. Erê. Demek kesên tên ba we gelek ji wan lîstikvan in. Erê gelek ji dewrî Îmaratî jî hatin. Nesrî Îmaratî hatin. Gelek mantiqe ez lê me gelek tên tedrîbata tê de çêdikin. Û demê tedrîbata çêdikin hemî tên cem me navê me bajêr de heye hemî tên cem me. Aha. Niha hinek xal te anîn ziman Ebdurehman. Di derbarê ku mirovekî dema bixwaze ji em bêjin berberekî normal be, bibe serkeftî û bibe navdar, mesela ku divê mirov têkiliyê jî nêzîk bike bi kesên derdor. Ji bo ku em ji bo kesên ku bixwaze bibe berberekî serkeftî û navdar jî çi tê xwestin? Çi ew alav gerek li ba wî hebin ta ku karibe xwe pêş bixe û hebe di vî warî de? Erê lazim e niha berber gelek in. Yanî tu bêjî berber berber gelek in. Bes berberê nav hene gelek hindik in. Fe lazim e tu şuxulê xwe nîşanî milet bike. Şuxulê te tu sosyal medya de tu gelek nîşan milet bike. Çi cem te heye çi nîne. Yanî lazim e milet şuxulê me re bibînin. Ehem şî hewa. Û û ehem tiştekî niqta vir de heye hew jî baş e. Meselen Du mecel hene dixwazim mesela em ketin mecelê heleqê leîba û me hecê mecelê kir em de gelek wê de çûn yanî niha mesela milet nê hene dikefin ê mumesila hew jî heye ferqet lîzê yanî. Erê بالضبط bes ez dibêjim sosyal medya dewra gelek mezin dilîze. Baş e. Û divê kesê ku Porat Xusên û Berber li ser xwe jî kar bike. Bişopîne tiştên nû, teknîkên nû, qesatên nû henin. بالضبط لازم بربر دايما خو تتطور بك يعني نها مثلا لازم دايما خو تتطور بك مثلا نو موديل ستايل نو دركت نبيجي اتشناكم والله لازم خو تتطور كي چونك ملات حج وصدك ملات هو اهم شيء او نقطة انه قال لك حلاقه نازكم خو تتطور ناكم بس. چەند قەساتن و هەو. بالضبط نها حلاق وەک گوتی حلاق گەلێکن بەس نە قەسا گەلێک جی پرن لازم تو قەسا حەمیە زانێ و حەمیە خو تتطور بکە هەو ئەهم شیە. بەلێ niha li gorî hûn dişopînin bêhtir cira yan jî bêhtir hûn ji kesên Kurd dizanin ku çi dixwazin, hêsan e daxwazên wan yan kesên Nimsawî yan lîstikvan bêhtir daxwazên kê zehmetir in di qesê pora di Ebdulrehman? راستي اكيد لعب اصعب لانه وقتك زمانك بيتر دخوزه مرة لعبه مثلا اكيد لعب مثلا تناخذ لازم ضابط داري مباروي هي وقال لك اري. وك كريستيانو. مثلا اخر لاعب يعني اري كريستيانو مثلا از بيجي بيجي بري في مباراة فيلس موريس هابو ضد ريال مدريد. بوري خو جمع قصان. تش قصة جر مثلا چاوما يعني چه قصة ما نوفي خو تيبا فيد بو ما فيرو تشيكر فيرس موريس هاج صفحة مدونة ببينن ضد ريال مدريد. لازم قصة قال لك خوش داري مثلا. مشكلات دنينا به يعني ضميريا لازم مر مرتاح به حي هاج مرتاح به يعني. بلي هلبت. باش عبد الرحمن ها زحمتي دكاري ودهنن هون راستي زحمتيانتين دكاري خود. زحمتي الشغل راستي مرة بيجي كوركي زحمته يعني مثلا دوام خود ريجي مثلا روجا عطلات ملت عطلات كتي بشغله. أها. يعني هو زحمتي خو قال لك يعني هو قال لك نكانو مثلا. مش زحمتي خو ودوامي طويلة خنجوي يعني كوركي قال لك باشا. وصبر لازمه. يعني مشتريني وقت زبونتين لازم الصبر مرة به. أها. هو اهم شيء صبر. بلي. Di dawiyê di tişî hebin yan tiştekî tu bixwazî ji ciwanên me yên ku ji vî karî hez dikin tişîretekê ji wan bişînî tu çi dibêje؟ از ايه المانيا رو ايه اوروبا رو بشكل عام دبيجم بلا اوزبildung تشيكن سي سالا بلا جم المانا ونمساويه بالشغل بلا الزمان بعلمن چ دبيجن مثلا خبراتني مسوي جراجن يعني اهم شيء خبراتي دولة دولة تدعيشن بعلمن. وخط تطور بك. هذا اهم شيء. ويروج افاي دراجه دبيجن بلا حلاقات خو مثلا. قال لك خو يعني خورت انا روج افاي وما شاء الله قال لك شغلي خو باش بس مع الاسف اللي عندي روج افاي هاوجي دوري دليزه. أها. بس هذا بيجن التطور اهم شيء. بله باشه پر باشه. di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. لا والله از سپاسی واجد دکم سؤال منينا. بله gelek spas. والله وقت زود شو ام وقت زود شو ام بينا حسين جي. بله. سپاس دکم. gelek spas ji bo te Ebdurrehman Qereşol ji Nêmsayê tu bi me re bû biriya telefonê berberekî serkeftî û navdar. Her dem tu serkeftî bî.